Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini saya akan merilis pengobatan tradisional bersama saya, Gus Nano. Langsung saja, saya akan jelaskan semua yang sudah saya persiapkan di depan. Ini adalah daun ketela rambat. Nanti ini kita potong kira-kira segini, nanti terus kita masukkan baskom kayak gini, nanti terus dikasih ini garam sekian, nah terus nanti ini dikasih ini gula putih sekian lah, supaya rasanya enggak terlalu sengur atau gimana. Nah, terus nanti kita terus rebus, dan nanti kalau airnya sudah agak hijau, agak layu lah, ini terus nanti kompor dimatikan. Dan inilah yang sudah jadi. Ini daun ketela rambat ini fungsinya adalah untuk mengobati daya tahan tubuh, supaya daya tahan tubuh kita bisa kuat dan tidak mudah keserang virus. Ini yang sudah jadi, ini tinggal dimakan, dihabiskan sama daunnya. Nah, terus ini yang ini sudah, cuma itu saja kok, mudah dan manfaatnya juga banyak. Misalnya demam berdarah, contohnya itu kayak gitulah, yang virus yang terus pokoknya menangkal segala virus lah, agar tidak mudah diserang virus. Nah, ini yang di depan saya ini adalah obat untuk menghilangkan asam urat. Obat-obatnya, daun-daunnya ini, resepnya ini adalah 7 lembar daun salam. Kalau serainya agak besar ya 1, kalau kecil ya 2. Terus nanti ditambah ini, ditambah anu lah, apa ini, nanti ditambah gula segini, kok bukan gula, ini teh. Nanti ditambah teh 1 sendok gini. Nah, teh 1 sendok gini loh. Nah, ini nanti terus ditaruh baskom kayak gini, nanti terus direbus. Nah, terus nanti kalau sudah jadi, nah semacam ini kira-kira 2 gelas lodong saja lah. Jadi 1 hari bikin sekali selama 7 hari berturut-turut, agar asam urat bisa hilang belas. Dan ini sudah saya praktekkan. Ini semuanya masih ingat. Ini yang sudah jadi. Ini nanti tinggal dikasih minumnya, dikasih gula sedikit lah, tergantung Anda. Nah, ini untuk menghilangkan asam urat. Ini sudah jelas. Nanti gula secukupnya lah, tergantung Anda yang minum. Nah, ini yang ketiga, ini adalah mengkudu atau pacekap atau mengkudu, untuk menghilangkan batuk atau yang dahaknya sangat dahak kering maupun basah. Supaya apa? Biasanya orang batuk pilek di malam hari itu batuknya sampai terpingkal-pingkal, itu yang membuat perut sakit. Lah, inilah mengkudu ini untuk mencegah batuk supaya tidak terpengkal-pengkal, supaya perut tidak sakit. Inilah dibikinkan ramuan kayak gini. Nah, contohnya gini. Nih. Nah, ini pace. Nah, gini loh. Nah, diremuk gini. Nah, ini contoh lah. Nah, jadi gini. Terus gini. Dikasih garam 1 gini.
garam. Ini cetok lagi. Terus dikasih gula. Dikasih gula 1,5 atau 2, ini tergantung orangnya. Nah ini segini kan. Nah nanti terus dikasih air panas yang sudah mendidih. Nah nanti didiamkan berapa menit. Kalau sudah agak dingin terus diminum. Ini contoh yang sudah jadi seperti ini. Bikinnya itu pagi, siang, sore, dan malam hari. Pokoknya sebelum sembuh dikasih ini terus. Ini agar apa? Mempercepat kesembuhan batuk Anda. Selain minum obat dari apotek, kalau ditambah ini, batuknya cepat menghilang dan tidak akan meninggalkan bengkak di perut Anda. Ini dari khasiat dari pacen. Kan buku itu. Nah, terus ini untuk yang keempat. Yang keempat ya, saudara. Ini adalah daun kitolot. Kitolot lah istilahnya. Kitolot. Ini daun kitolot. Nah, ini bunganya. Lah ini yang bunganya ini untuk mengobati sakit mata, infeksi atau iritasi mata, supaya mata akan membaik dan mencegah terjadinya katarak. Ini fungsi dari bunga kitolot. Ini fungsinya. Nah, contohnya ini tadi tiga bunga ini. Tadi tak kasih air hangat sedikit. Nah ini nanti terus dikasih air mineral atau banyu rebusan lah, atau aqua ada apa. Nah ini nanti untuk dilimbangkan ke mata, kanan kiri lah. Sekiranya sudah cukup ya sudah. Ya untuk mengontrol kesehatan mata paling enggak itu seminggu sekali. Nah, itu fungsi dari bunganya daun kitolot. Nah untuk ini fungsi dari daunnya. Fungsi dari daunnya ini adalah untuk mengobati sakit gigi, tenggorokan, dan asma. Itu caranya ini 3 lembar daun kitolot ini kita ambil, nanti cukup dikasih air yang mendidih begini. Nah ini contohnya. Nah ini yang sudah jadi. Nah ini nanti terus diminum, bikin sehari 3 kali untuk mencegah radang, asma, terus sakit gigi. Ini fungsi dari daun kitolot. Nah ini semua yang saya jelaskan ini semoga bermanfaat bagi saudara-saudaraku semua yang ada di seluruh Indonesia dan dunia pada umumnya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.